Ano to? Ulan, laking buntot, idol. Buntot no, Oo. buntot. Oh, buntot nga. Buntot nga. Uy! Uy, grabe, malaki, malaki isda. Malaki. Grabe, Uy, wow. grabe. Kirain mo. Grabe laki. O baka mano dyan sa kabila, hindi ba? Hindi naman, oh. Hindi. Parang naman. Grabe oh. Grabe, lakas, ang lakas. Lakas nga yan. Laki. 4 na kilo ata eh. Mga 4 yan o 5. Sisinawin ko na lang. Sinabi mo. Nandyan? Nandyan, oh. Siguraduhin mo. Ang dun. laki! Wow! Malaki! Yan na nga yun. Anong isda? Bukol sila doon. Bangkulisan? Oo. Wow! Saan na? Nasaan na? Dito oh. Sus, baka nakawala pa. Oo, dito oh. Natrap. Natrap. Natrap? Ano? Yun. Grabe.